Nei, manstu þegar að Willum fór í leikni og ég sagði einhvern tíðan við þig eða hvort ég hef líka sagt að við Willum að þegar þú búin að þjálfa Real Madrid og Barcelona þá getur ekki fara að þjálfa Alba City Já, já Og mig gruna bara það að það auðvitað erfitt að koma úr stórum klúbum og fara því að þú veist hérna leiknir bara flottur klúbur og það búin að gera hrikalega vel frábær klúbur og hjarta á réttum stað. Já, leiknir líka bara, hann bara ég hef heyrt frá fleiri einum og fleiri tveimur sem hafa þjálfað leikni og verið í öðrum félögum líka. Þetta hann einstakur klúbur svona. Er einstakur þetta klúbur. Það engin klúbur eins og leiknir. Frá, já. Ég ber mikla virðingu fyrir því. Já, en þetta gekk ekki upp hjá þér. Nei, þetta gekk við náðum okkur aldrei þannig sé almennilega strik. Nei. Þetta var margt gott já. Og ég horfði til baka og margir leikmenn sem hafa átt mjög farsanlega fyrir kemur mér ekkert óvart Óta Bjarni hefur spilað með stjörnun og skaganum Hilmar Árni auðvitað búin að brilla með stjörnunni Já. Og síðan hafa þeir svona byggt þetta hægt og rólega upp og eru sniðugir að ná sér í leikmenn og byggja ofan á þá sem ímynda ykkur þarna upp frá Þeir eru alltaf að koma með ég meina, Þórður sem að nú þjálfur já, Þrótti og Endalist að þjálfara og endalist að meina, Davíð Snorri, Freyr endalist að þjálfurum sem alveg lifa og deyja fyrir klúbin sko. Og í gegnum yngri flokastarfið koma alveg feikilega flotti strákar já. Þannig að ég bara ber gífulega virðingu fyrir leikni bara. Það árgekk ekki upp í þjálfurinn en þetta bjargaðist nú alltaf endan